Ikaze bakunzi bacu kuri The Mirror of the Series. Ikaze mu rubuga rw'imikino. Ibintu bitanu bitangaje bishobora gutuma Real Madrid igiye kwegukana igikombe cya 15 cya Champions League. Kuri ya mbere asa nk'adasanzwe aragaragarira mu kibuga cya Real Madrid, aho ubona Vinicius Junior, Camavinga, Rodrigo, Jude Bellingham, ndetse ni atake ushobora kubona ukumva uzakumbura mu bihe byawe. Ese ni ihe kipe ushobora kubona ukumva mu buzima bwawe warebesheje amaso yawe hazaza hayo ubona ashobora kuzaba waharaga n'umwana wakaba yakunda iyo kipe? Ni bisanzwe gake gashoboka ko ushobora kubona ikipe ikora nk'ibyo Real Madrid ikora hanze aha. Ntibishoboka kubona ikipe itsindwa mu minota 7 isigaye ikishyura ikanatsinda. Ese birashoboka? Ni wa muhungu wa Nyerisa ubagezaho ibiganiro mwese mukunda. Icyambere ni ugukora share, subscribe, comment, birakenewe bakunzi. Amakuru yacu rero tuyahere mu mukino warayobaye wa Real Madrid na Bayern Munich ko byagenze byarangiye ari 2-1, aggregate y'ibitego bikaba byabaye ari ibitego 4-3. Ariko mu buzima busanzwe Real Madrid irakomeye, ni ikipe mu buzima bw'umuntu wahiraga n'ikiragano cy'abana bawe bejo hazaza ndetse n'ubuvivi n'ubuvivure. Biragoye kubona Vinicius Junior afata baro muri nimero dushobora kuzakumbura hariya muri Real Madrid, ni nimero 7. Ndabivuga abantu benshi bakabipinga, ariko icyo nzi cyo nimero 7 kuva mu kiragano cya kera cy'ubwami bigaragara ko nimero 7 za nimero kuri Real Madrid z'umumaro. Turahera ku cyamamare Zinedine Zidane, Zozo niwe watangiye yambara nimero 5. Nimero 5 zazambaye Jude Bellingham, umwongereza ukomeye cyane, macacari uri utajyuhusha izamu, urajya ngo afitanye ibyago n'izamu kabisa. Bigaragara yuko mu buzima bwa Jude ni Yuda kabisa, agambanira izamu aranaritanga. Nimero 7 twagize kuva mu bihe bya kera tunibuka n'ubu ngubu Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo yari yambaye nimero 7 mu mugongo. Izi saha wazifashe nawe aragerageza gukora nk'ibyo nubwo ataragera ikirenge muke. Nzi neza yuko ikipe ya Real Madrid ni ikipe ikomeye. Ubushize twaganiriye ku bintu by'ingenzi bitatu bituma Real Madrid idashobora gusubira inyuma habe namba. Real Madrid ifite ibikombe 14, irashaka icya 15. Real Madrid mu buzima bwayo nizi gutsindwa, gusezererwa yageze muri 1/2 kirangiza. Ese birashoboka yuko kushobora kubona Real Madrid yatsinzwe igeze muri 1/2? Ntibishoboka na gato. Turajya mu mateka ya kera. Real Madrid 2015 yakuwemo na Manchester United. Icyo gihe na kipe y'i Catalonia Barca mwese muzi ntigeze ikomeza. Ikipe ya Real Madrid hikurikiyeho mu biragano byayo yatwaye ibikombe iri kumwe na Zidane, Zozo umudage mwese muzi. Ariko ikintu kibabaje ni kimwe, kipe y'i Catalonia Barca iraharindimuka. Amakuru mbafitiye ya transfer murayazi neza kabisa, ntago nagenda nabakubisemo agakuru ka transfer kari hanze agatrending gaca ibintu umuntu aba yagiye gusesera iyo ndani. Channel yacu yaze kubahereza ibizima, namwe kadukorera nyine comment, share, subscribe, nibyo tuba dukeneye kabisa. Amakuru y'ingenzi rero, tipu umupeti warayotsinze igitego Real Madrid mwamubonye wirabura usa nkaho ari umunyafrika, Rodrigo Guz, n'umupeti w'inizanyo muri Bayern kuko Real Madrid yaramuguze. Ragani yaje guca umugani mu Kinyarwanda ngo umwana yabwiye se ati papa ati nkore ku mabono ya mama ntacyo ntwara. Yana ibintu byabaye kuri uwo mwana yatsinze igitego muri ako kanya murabyumva ngo ushaka kumenya uburakari bwa se akora kunuza.
Mwana yatsinze igitego Real Madrid yavuye inyuma irabakubita pe. Ariko se turibaza ninde uzasimbura Real Madrid agatwara ibikombe? Ese ninde mubona uzashobora gukora nk'ibyo Real Madrid iri gukora? Finali ya Bayern na Dortmund mwari kubona izari kuryoha nka finali ya Real Madrid na Dortmund. Ese ni iyihe kipe wifuzaga ko ishobora kugera ku mukino wa nyuma? Biragoye bitewe n'amarangamutima yawe hakwerekeza. Ariko reka nkufashe mu bintu bito naguteguriye. Ntega amatwi njye ubagezaho iyi nkuru Nerisa wizi nk'ibisanzwe. Real Madrid igiye guhura na Dortmund ku mukino wa nyuma. Ntibyigeze bibaho mu bateka ngo bihurire ku mukino wa nyuma. Biragoye kubona ko Real Madrid iki gikombe itazagishyira mu kabati aho ibitsi ibindi. Biragoye kubona ishyaka rifite bariya bana bari abapeti bakinira Real Madrid atake yabo yose, kubona bacika intege aricyo gikombe cyawe cya mbere bagiye gutwara. Bagiye kwereka yuko bakuru babo aho bakoze nabo bagomba kuhababera aho batari. Ikintu gikomeye cyane rero mbona kuri Real Madrid kigira gite. Ancelotti niwe wavuze kuri Real Madrid, aravuga ngo ikipe y'ibwami iteka n'iteka bahora bayunamira bayubamira bayihereza ibyubahiro. Ebana biragoye kumva umufana wa Barca yakumva kuntu Real Madrid ikomeza. Biragoye kumva umufana wa PSG yakumva kuntu Real Madrid ikomeza. Nibyo bya bindi nkubwira, Real Madrid ifite umutima ukomeye, umutima wihangana, umutima ufite ikizisho, ufite patience, ufite buri kimwe kiyemeza yuko igomba kwihangana kuko ifite ikishaka izikikeneye. Real Madrid yacu rero twese dukunda, mwese mukunda. Ntago ndi umufana wayo na n'ikipe ngira mfana, ariko ibigaragara byo Dortmund ku mukino wa nyuma Real iragitwaye. Se ni Dortmund igitwaye mutubwire. Igikombe kirataha, Los Blancos kiratahe. Ku byifuzo byanyu benshi na benshi mwifuza yuko cyataha, aho mwumva uruhande ruhengameho, ariko amahitamo yanjye 100% nako n'amarangamutima yanjye ni 100% kirajya kwa Real. Situbeshyanye inshuti z'Imana, kirajya kwa Real kuko mu buzima ntago urabona ikipe igera ku mukino wa nyuma gikubitirweyo itsindirweyo kabisa. Ni ibintu bigoranye pe. Amakuru ya transfer rero nagenda nababwiye, namaze kubona ko Nacho ukinira Bayern, Nacho ukinira Dortmund ntago ari Bayern, sorry. Nacho agiye gusubira muri Man U. Casemiro muzi cyane muri Real Madrid wakiniraga Manchester United agiye kwerekeza muri Arabia Saudite, hahandi bahita mu birombe by'amafaranga. Mukoresha na subscribe turebe ko twazajya natwe mu birombe by'amafaranga tukajya kubarebera abakinnyi mwese mukunda, tukababazanira mukabasha kumenya amakuru yawo. Andi makuru yizewe yo mu Rwanda nagenda nababwiyeho, umukinnyi mwese muzi nka Barafinda yabonye offre imujyana Uganda. Kipe yabonye rero ntago iramenyekana, ariko Barafinda mwese muzi ukinira APR wa Muwinga mwese mukunda ari kwerekeza Uganda. Mukogorya Robert muramuzi, umukinnyi wakiniye Mukura Mevesi igihe yasohokaga, ubu ari mu ikipe ya Sunrise. Aratabaza cyane agira ati kipe nkinira umutozo urimo rwose nubwo ari umugande, munde kore ngende. Arabyandika ku ma Twitter yiwe yahoze yitwa Twitter, ubu ni X, hagati munde kore ngende rwose nta mwanya mbona, n'uwo mbonye mu mbyaza ibyo ntafite. Bazi neza ko yarahetse Mukura, barumva yanaheka Sunrise. Se birashoboka?
mu cyiciro cya mbere mu Rwanda harimo amakipe agomba kumanuka. Mu cyifuzo cyanyu murabona ari ayahe mu maso yanyu, mu ndorerwamo zanyu? Njyewe nkaba mbabereye indorerwamo y'ibyo mubona hanze, ariko namwe mukwiriye kutubwira mukatubera ijisho. Biragoranye cyane kubona kipe z'iburasirazuba harimo igomba kuvamo umukandida umanuka. Ese ni Bugesera? Ese ni Etoile? Ni Muhazi se? Cyangwa ni kipe ya Nyagatare? Kipe ikomeye cyane ifite abakinnyi bakomeye twese tuzi mu gihugu cyacu. Nk'ibisanzwe ni Elisa mwari kumwe, mukore subscribe, comment and share. Turabakunda cyane. Ciao ciao.